Itulah kito kaki, guru bejo Singgalang, sarato lah dilelongkan pulo di Singgalang. Kito ansua-ansua lah dulu makai kartu parmintaan dunsanak kito dalam gulai bakanak pado malam kini. Ndak jan jo kandak daripado nan tatagun, lansuang sajo kito ambiak kartu partamo. Kandak nan partamo, basaluang dangdut kito ciek dulu, jo lagu Panaragaan Damun Pandeka. Bakandak lagu Bujang Marando. Rang Salayo Rosa kateh dulu, baru Damun Pandeka dulu pantun, dan sabalun Rosa ka naiak, dari Damun Pandeka mangucapkan salamaik bagurau, samalam suntuak, dan salam kapado dunsanak-dunsanak kito nan datang pado malam kini. Salamaik bagurau, samalam suntuak, dan salamaik Hari Raya Idul Fitri, minal aidin wal faizin, mohon maaf lahia jo batin. Kato Rosa, baru Damun Pandeka di Jong Mati. Bujang Marando. Sakali lai kapado dunsanak-dunsanak kito nan baru tibo, selamat datang dulu, samo marapek kito mandanga. Jangan suatu Antakan bana Damun Pandeka di lagu Panaragaan Bana Bujang Marando. Sabab pado baitu, patang-patang pai ka lapau, ka lapau mambali talua, sarato lauak si Maco Aji untuak dimasak jo lado mudo. Bukan dek riang namun bagurau, parintang hati nan sadang rusuah, lah tibo rayo sakali lai namun badan marando juo. Sasudah tu naiak Lia, tikam dek Gita dan sampai ka pulo dek Ayu sarato Ati kamudian. Ayo, ayo. Oi, tambah lamo batambah licin. Sabalun kito puta lengkok baliang-baliang di lagu Bujang Marando ko pasan Damun Pandeka. Nan Damun Pandeka ko jarang-jarang pulang kampuang, nyo manatap di Jakarta. Pulang taun kini, malam kini dek khusus ko dek mandanga ado acara gita Solok salamo ko mancaliak di YouTube, ya, di media sajo, kini kadagak basuo jo gita, mako sangajo bana dari Jakarta pulang malam gita. Naik gita, ko Damun di depan tu. Dan baitu pulo ko 50.000 dari Pak Wali Nagari Tigo Koto, Pak Dewan, Pak Wali Pak. Dipapanjang bana 50.000 lai kandak Damun ko, dan Pak Wali sarato Pak Jorong mangucapkan salamat datang kapado dunsanak-dunsanak kito kawan sapagurauan nan lah maluangkan wakatu manghadiri acara bagurau samalam suntuak dalam acara syukuran, manjalin silaturahmi bagurau lapeh taragak antaro dunsanak-dunsanak kito parantau nan lai pulang. Lapeh taragak antaro urang pagurau jo anak dendang. Nah, 50.000 dari Pak Wali sarato Pak Jorong gitu. Ya, tolong nak gita, bo Damun Pandeka. Nan sadang marando ko sangajo pulang dari Jakarta. Nan status gita, Pak. Sabab pado bitu. Dek gita giliang lah lado. Bia Damun mancari ka di gulai samo di pondok kito makan. Dek Damun lah lamo marando, kalau lai gita sadang perai, raso-raso ka cocok pado Damun. Tinggakan dulu, Bujang Mak Rando. Sabalun kito jo lagu Kandak Mak Padang ko takisia di nan tarang, kito angkek dulu kartu dari Pak Jorong Lamo. Dari Pak Jorong Lamo bakandak lagu Pinang Sabatang. Dan sakali lai baliau mangucapkan salamaik bagurau kapado dunsanak-dunsanak kito nan hadir. Nah. Kito bari kandak Pak Jorong. Ya, sapada hati, rombongan dari Padang Luar. Selamat datang. Op. Nah, datang. Salam di bawah. Salam aja, Bang. Salam aja kami, cek. Kepasan dari Lebotak. Di lagu Pinang Sabatang ko urang rumah lagi. Dosa. Dan salam-salam kami dulu kapado dunsanak-dunsanak kito paguno nan hadir pado malam ko di Galo Ganda. Salamaik bagurau sabalun suntuak. Dan salamat Hari Rayo Idul Fitri minal aidin wal faizin. Lah dapek laki di Galo Ganda. Ala kadarnya, Siti, ala kadar. Aku sadang berjuang, Siti, sadang berjuang. Jadi, Kanti, lanjutkan perjuanganmu, Ti. Semangat, semangat. Pokoknyo beko kirim deh, Ti. Nah, ko dari Pak Paduko, dari yang ucapan salamaik bagurau, salam pulo kapado dunsanak-dunsanak kito nan hadir pado malam ko. Nah, bapasan baliau Pak Jorong, ka Pak Jorong. Raso-raso kenal awak jo nan bakacuman ko badendang sabanta ko sia ko lah. Tapi pasan Pak Jorong tolong sia awak. Raso kenal Mak Paduko deh. Mak Paduko sekadar bapasan raso-raso kenal sajo. Tapi di pantun di dendang jan Mak Paduko. Kok ado nan sadang perai Uda Legu. Lembah Gumanti. Lembah Gumanti. Boleh berkenalan. Berkenalan. Ya. Salam untuk Akak Daila. Barikuik kito bari pulo kandak dari Mak Paduko, lagu Pamingkak Takicuah di Nan Tarang. Bang Rahul, Bang. Lain, Bang. Jawab pokok. Ulang, ya, iyo, ulang. Tolong mulai dari Rosa, Lia, Gita, Ayu, Saratowati, kito antakan pulo mamak kito Mak Paduko di lagu Panaragan Baliau ko Takicuah di Nan Tarang. Ciek karambia nan ciek garam, sajalan dulu nan jo ampiang, dek samo elok katigo. Dulu samaso di nan kalam, lai jo nenek kaduang sairiang di nan tarang, nenek bakicuah. Om, Om, kecen kata saba, Raya Haji dakek lah. Saba je dia. Dakek Raya Haji dia. Dah, tu dakek Raya Haji. Isuak juga tu kan. Kan lamo mati. Masuak aia talingo Pak Haji. Tolong nan bakacomato nan badendang sabanta ko ulang baliak dan mulai dari samulo lagu sabanta ko. 3 tahun lah denai nanti, den siram bungo patang jo pagi. Tapi apo nan tajadi, Pak Haji oi? Bungo den siram, kambang tak jadi. Bamulo cinto tumbuah di hati, udah bajanji ndak ka bapisah lai. Tapi apo nan tajadi dahoi, sabana padiah hati didusoi. Ada pasan dari Lego. Ulang aja. Ko pasan Mak Paduko. Ko dek talampau siram malah basikatuang bungo jadi. Dek talampau bana siram dek urang gadang. Kalau soal salah ka disabuik, tantu urang nan tukang lagu ko nan tahu. Nan balagu ko nan tahu. Habis, habis. Habis, sama datang. Pai nan ko salah Mak Paduko nan ka dibaco. Antah ko sia nan salah, salah boko. Dadau. Kalau gandang lah. Marilah dah. Kalau gandang bikin balai-balai di jalan. Urang tak randang nagari nan punyo. Sakali lai, dunsanak-dunsanak kito nan baru tibo. Samo ka dalam ko tu duduak samo datang, Pak Jarot. Ndak usah disabuik. Kalau soal salah manyalah ndak paralu dibaco, cuma saketek nan bakacomato, nan badendang ko paduto. Dibaco. Alah dicubo paluruih-luruih, kato Pak Jorong denai paduto jiwa. Bia santiang asa jam putuih doi. Agak salai bana tinggakan juo. Lagu iko danan bamintak, dek Mak Paduko, alah mambeza mamintak lagu. Sabana, Cimel, ado pasan dari Bang Yaldi. Ah, sabanta dulu. Ko pasan dari dunsanak-dunsanak kito nan di dalam kadai, tolong patenggangkan dek Wati. Iko antah sound alat nan, antah suaro badendang nan kurang atau alat kan? Saraso mandanga kareta api di pandakian tu. Maaf, Paduko. Atau cucu dia harus. Cari lagi setan Bang Yaldi. Berarti kalau tantang rasio-rasio tu pribadi kan buka-buka mambana. Ya, baiklah, kito tinggalkan dulu. Jadi, nan tarang kartu kito dak mulai banyak, bila berikut kito papanjang. Sabalum kito ka 4 kali 8, kandak Pak Jorong. Kito bari kandak dari Uda Legum. Bakandak lagu Ka Merak Bakauni. Tapi sabalum Uda Legum, Merak Bakauni ko lagu Rusia Paiman Panjang atau lagu organ yang uji, ya? Organ. Antaro Merak jo Bakauni, ya. Dan salam Uda Legum kapado dunsanak-dunsanak kito paguruan hadir pado malam ko. Baitu pulo adiak-adiak kami nan badendang, anggota golongan kito, salamaik kapado salam untuak Wati naik dulu. Merak Bakauni nan versi Yan Guci nyo, Wati. Tinggi malanjuik lah kau batuang, indak ka denai tabang lai. Tingga mancanguik lah kau kampuang, indak ka denai jalang lai. Merak Bakauni. Kami nan pandai naiak dulu. Iya, Merak Bakauni. Itu kami balagu tak buliah. Itu macam kami balagu kan. Sasuai jo pasan awak kandak lagu, naik Wati, sasudah tu baru tikam dek dia. Di kalau gandang, Pak Didi, nyak lah, Pak Didi, Pak, mari, Pak Didi. Mari. Mari lah, Pak Didi. Kalau gandang, nyak lah. Turun. Dari Pak Haji. Sabalun Lia ka kateh kandak dari Uda Lejo, masuak aia talingo Pak Haji, kateh ibu pesantren ko baliak. Bao Pak Haji di ujuang pantun, elo dari partamo, Mak Bukik. Bukik. Mak Bukik. Dan sairiang pasan Pak Haji dari Botak, bapasan ka Wati, Wati. Ko suaro nan abih pacah atau alat nan rusak, Wati? Dari Botak. Lah jaleh arus indak mamungkinkan, tolonglah pasang dek Botak, onde sudah iko. Bialah kini Pak Haji cari nan lain. Kojo denai banyak sansaronyo. Onde Pak Haji nan kato dajorong, oi Botak Karo. Eh, dia nak kain, nak kain. Ah, ko nak Bukik. Wati jujur sajolah, nan partamo suaro abih. Dek banyak makan dek kambiang tu rayo ko nak patang. Nan kaduo, Wati, elok cari nan lain, jan jo denai banyak sansaronyo, cari nan lain jo denai banyak sarikaiknyo. Jujur lah yo. Mangko suaro Botak, oi agak suak, mulai dagiang kambiang, dagiang kabau, dagiang jawi, ado dagiang ruso. Oi jampang iko, jadi apak anak, tibo di anak, kasa bantuak baru. Rasonyo lai bina, raso lai taramuah. Udah deh, tu dia sadakah duit asli. Beko dia sadakah tu. Dia ka baju barang ka bakau ni, ya. Awak kan dia pasadakah, tu nak tahu. Di ateh kapal nan sadang bajalan, nangih mangatai diri. Karantau urang bagadang hati Bang Legumo, dek harok ka batuka Mak Bukik, untuak Pak Haji jo parasaian. Ujuangnyo lampu di Martapura, oi mande tanduang, tolong. Ah, ko dari Darul Umbut. Ndak dia baliak. Jo caronyo mamintak ya, kalau ndak jan elok ndak ka dapek. Nah, jadi caronyo. Dari Darul. Lirik lagu nan Lia dendangkan sabanta ko, iyo agak taraso di alang babegang. Kok pangana iyo kama-kama, tapi fotokopinyo ka ado di siko, ya. Dan dari Uda Legum, Nek Julia baliak, bapasan baliau di siko. Payokumbuah Tanjuang Malanga. Tapian anak mandi pagi. Denai takicuah di nan tarang, apo ka tinggang badan diri. Ndak duo andai sajalan. Sinangi lauik rang tiku dikabek jo tali aka, kok dapek nan ka bagincu, batambah pencong latak sarawa. Lagu iko kami dendang. Oi dek Mak, paduko Mak Bukik, Dalegum danga malam ko bayang dio. Oi bara bana, alang babegang, oi ingek kumandang. Oi dek anak buah, oi Pak Jorong lamo, oi ka takicuah juo dek Apis oi. Kita tinggalkan dulu daerah Bakauni. Sabalun kito ka jauah tambangan, kito lenongkan dulu ka ampek kali lapan atau larogek, kandak dari Pak Jorong Lamo sabuah lai kito ni. Basaluang aduk kito lai. Ampek kali lapan atau larogek. Tolong Rosa, Lia, Gita, Ayu, Satuati, dendangkan bana. Dari Bang Apis, baik. Bang Martin, rombongan dari Sitakuak Aia Putiah, dipapanjang pulo ka lagu ampek kali lapan ko, dan ucapan salamaik bagurau salam kapado dunsanak-dunsanak kito nan datang di Galogandang pado malam kini. Salamaik bagurau salam suntuak dan salamaik Hari Rayo Idul Fitri. Minal aidin wal faizin, mohon maaf lahia jo batin. Dari Sitakuak, Bang Martin, Apis dan kawan-kawan. Ako dari Pak Jorong, nan bakandak lagu iko, yo mohon Pak Wo. Di lagu iko tolong nan baju putiah ko nek ka sanabu, sabab kan baa baitu. Kalau nan iko ka dikatokan sajak dari ketek baraja badendang, lah bagurau di Galogandang jo kami, tapi mungkin dek untuang, jelah jauah kini, sarik bana kami basuo, ka pobek taragak jo nan baju putiah ko naiak ko ka sanabu. Taragak kami mandanga suaro.